Bir kibrit koskoca bir ormanı yok edebilir mi? Gördüğünüz bu pul tam da bu soruya dikkat çekmek için 1977 yılında toplumda orman yangınlarına karşı farkındalık oluşturmak amacıyla basılan 50 kuruşluk bir hatıra puludur. Pulun üst kısmında görülen yeşil çam ağaçları Türkiye'nin zengin ormanlarını simgeler. Alt bölümdeki yanan kibrit ve alevler, insan hatasıyla başlayan yangınların doğaya verdiği büyük zararı anlatır. Pulun üzerindeki mesaj ise çok net. Ormanlarımızı koruyalım. Daha fazla tarih için abone ol, videoları beğen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.